Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров пулчӗ. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗн программи Чӑваш Енре мӗнле пурнӑҫланнине тишкерчӗҫ. Ейӳ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Ҫӗрпӳ, Улатӑр районӗсенчи ҫуртсене шыв илес хӑрушлӑх пысӑк. Пӗтӗмӗшле диктант акцие Шупашкарта палӑртнинчен икӗ хут нумайрах ҫын хутшӑннӑ. Ҫӗнӗ патшалӑх программи тата ҫӗнӗ тӗллевсем. Регионсемпе федераци министерстви черетлӗ стратеги хатӗрлет. Ӑна 2020 ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Иртнӗ канмалли кун Чӑваш Енре Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров пулчӗ. Ял хуҫалӑх академийӗнче иртнӗ ларура вӗсем ҫураки ыйтӑвӗсене тата ял хуҫалӑха аталантарас тӗлӗшпе патшалӑх программине мӗнле пурнӑҫланине сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра ял хуҫалӑхне аталантарма 8 миллиард ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсемпе тивӗҫтерни те аграрисене сывлӑх ҫавӑрса илме май парать. Тӑватӑ ҫулта унпа кашни виҫҫӗмӗш ҫемье усӑ курнӑ. Ҫавна май хресчен-фермер, уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗсем ҫулсерен хушӑнса пыраҫҫӗ. Вӗсем пуҫарулӑх кӑтартнӑран сӗт туса илесси тата выльӑх йышӗ хӑш-пӗр районсенче сисӗнмеллех ӳснӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра производство калӑпӑшӗ пысӑкланнӑ. Федерацин Атӑлҫи округӗнче ку енӗпе эпир тӑваттӑмӗш вырӑнта. Чӑваш Енри аш-какай, ҫӑмарта туса илессипе тата чӑх-чӗп ӳстерессипе те кӑтартусем лайӑхланнӑ. Вырӑнти влаҫ ҫӗнӗлле ӗҫлекен предприятисене уйрӑмах аталантарма тӑрӑшать. Ҫакнашкал комплекссем халӗ чылай районта пур. Сысна ӗрчетекен хуҫалӑхсем вара йывӑрлӑхсем тӳсеҫҫӗ. Выльӑх апатне виҫ хут хаклӑрахпа туянаҫҫӗ вӗсем. Аш-какая вара йӳнӗпех парса яма тивет. Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май пирӗн тӑрӑха малашне ытларах ют ҫӗршыв сысна какайне кӳрсе килӗҫ. Раҫҫей шайӗпе илсен вара ытти регионсенче аш-какай туса илесси япӑх мар. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Николай Федоров пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршыв ял хуҫалӑхне аталантарма кӑҫал иртнӗ ҫулхинчен икӗ хут ытларах укҫа. 44 миллиард тенкӗ янӑ. Николай Васильевич укҫана тивӗҫлӗ ҫынсене памаллине, унпа мӗнле усӑ курнине регионти влаҫсен сӑнаса-тӗрӗслесе тӑмаллине каларӗ. Чӑваш Ене федераци бюджетӗнчен 500 миллион ытла укҫа нумаях пулмасть ҫитнӗ. Ӑна аграрисене пайласа панӑ та ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев укҫа ҫураки ӗҫӗсене пурнӑҫлама уйрӑмах пулӑшасса шанать. Сӑмах май, ҫураки ыйтӑвне республикӑра тӗпе хураҫҫӗ. Кӑтартусене кӑҫал лайӑхлатма шутлаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 500 000 гектар тыр-пул акмалла. Кӗрхи культурӑсен лаптӑкӗсене те сыхласа хӑвармалла. Ҫавна май минерал удобренийӗ ытларах кӳрсе килмелле. Хуҫалӑхсем ӑна туянма тытӑннӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ен уй-хиртен кӑҫал 5000 тонна яхӑн тыр-пул пухса илесшӗн. Тӗллеве пурнӑҫлама майсем ҫителӗклӗ. Техника пур. Иртнӗ ҫул ӑна сахал мар туяннӑ. Федераци министерстви иккӗмӗш ҫӑкӑр пирки те манмалла маррине астутарать. Ҫӗрулми кӑҫал ытти ҫулхисенчен ытларах туса илмелле. Республика инвестици проекчӗсемпе те ӗҫлеме шутлать. Кӑҫал 30 ытла тӗллеве пурнӑҫа кӗртмелле. Усӑсӑр выртакан ҫӗрсен калӑпӑшне те пӗчӗклетме шутлаҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне вӑхӑта сая ямасӑр кӗртмелле. Олеся Русаков, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Республика. Ейӳ тапхӑрӗ ҫуллахи кану тата ҫара каймалли тапхӑр. Республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен ларӑвӑн кун йӗрки анлӑ пулчӗ паян. Юлашки кунсенче ҫанталӑк питӗ хӑвӑрт ӑшӑтса ячӗ. Юр талккӑшпех ирӗлет. Тӑватӑ кунта сӑр тӑватӑ метр та 20 сантиметр хӑпарнӑ. Хальлӗхе хӑрушлӑх ҫук. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ҫывӑхӗнче вара Ҫавал хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан шая ҫитнӗ. Тӑватӑ кунта ултӑ метр хӑпарнӑ вӑл. Улатӑр районӗнче те лару-тӑру ҫӑмӑлах мар. Сӑр пӑртан тасалнӑ пулин те тӗпсӗр юханшыв ҫинчи пӑр хускалмасть. 20 ҫурта шыв илнӗ, унта 37 ҫын пурӑнать. Унсӑр пуҫне Улатӑр хулинче тепӗр 16 ҫуртра пурӑнакансем шар курнӑ. Гидрометеоцентр малашне ҫӗрлесерен ҫанталӑк сивӗтет тесе пӗлтерет. Ҫавӑнпа юр ун пекех вӑйлӑ ирӗлмӗ. Михаил Игнатьев ку лӑпланмалли сӑлтав мар терӗ. Ҫӑлавҫӑсене, администраци ӗҫченӗсене сыхӑ тӑма хушрӗ. Мартӑн вӑтӑрмӗшӗнче ҫуллахи кану лагерӗсене кайма черет йӗркеленме пуҫланӑ. Пурӗ ҫак тӗллевпе 228 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 180 миллионӗ хула тулашӗнчи лагерьсем валли. Кӑҫал пӗрремӗш хут палатка лагерӗсене тытса тӑма 10 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Вӗрентӳ министрӗн шучӗпе кун пек кану питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пӗрремӗшӗнчен ачасем хӑйсем тӗллӗн пурӑнма хӑнӑхаҫҫӗ, тепӗр енчен ҫут ҫанталӑка упрама вӗренеҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ путевкӑсене электронлӑ майпа валеҫеҫҫӗ. Кӑлтӑксем пулнӑ пулин те пӗтӗмӗшле тытӑм ӑнӑҫлӑ тесе йышӑннӑ. Калӑпӑр, Шупашкарта 15 минутлӑха электронлӑ черет ӗҫлеме чарӑнсан ытти районсенче те заявленисем йышӑнма пӑрахнӑ. Владимир Иванов ҫак тытӑма малашне патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталне кӗртме сӗнчӗ. Электронлӑ черет йӗркелени ашшӗ-амӑшне ывӑл-хӗрне кирек мӗнле лагере яма май парать. Паянхи ларура иртнӗ призыва пӗтӗмлетрӗҫ. Кӗркунне ултӑ пине яхӑн ҫынна ҫар комиссариатне чӗннӗ. 1208-шӗ салтак атти тӑхӑннӑ, 1500 ҫынна призывран хӑтарнӑ. Медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухнисенчен 30 проценчӗ ҫара юрӑхлӑ тесе йышӑннӑ. Кӑҫал 2069 каччӑн салтак атти тӑхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Электронлӑ документ ҫаврӑнӑшӗ пурнӑҫа самай ҫӑмӑллатма тивӗҫ. Ӑна валли ведомствӑсен хушшинче электронлӑ майпа ӗҫлекен тытӑм пур. Хальлӗхе вӑл аталанать ҫеҫ. Ятарлӑ специалистсене те хатӗрлемелле. Информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци министерствин ӗҫченӗсем черетлӗ хут района тухса ятарлӑ семинар ирттерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра хутпа ӗҫлесси кивелет. Электронлӑ майпа документсемпе ӗҫлени пӗрре перекетлӗ тата меллӗрех. Килтен тухмасӑр патшалӑхран пулӑшу илме май пур. Ӑна валли интернет ҫеҫ кирлӗ. Анчах та тетел пулмасан е компьютерпа усӑ курма пӗлмесен пӑшӑрханма кирлӗ мар. Юлашки вӑхӑтра инфомат текен аппаратсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем республикипе те хальлӗхе пилӗк кӑна – Шупашкарта, Етӗрнере, Канашра, Ҫӗмӗрлере тата Улатӑрта. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек аппарат район центрӗнче ӗҫлени аван. Сӑмахран, пурин те интернета тухма май ҫук. Тата пурте компьютерпа усӑ курмаҫҫӗ. Инфоматпа вара чылай ӗҫ тума пулать. Учрежденисене черет тӑма, налуксемпе штрафсем тӳлеме тата ыттине те. Кулленхи пурнӑҫра инфоматпа тӑтӑшах усӑ курма тивет. Пӗр-пӗр штраф тӳленӗ чухне е пенси фончӗнчи сведенисене тӗрӗсленӗ чухне кулленех пӑхатӑп. Ют ҫӗршыв паспортне хатӗрленӗ чухне те меллӗ тесе шутлатӑп паянхи куна ӑна. Таҫта ҫӳремелле мар, черетсенче тӑмалла мар. Енчен те ҫын ҫакӑнпа ӗҫлеме пӗлмесен йывӑрлӑх пулмалла мар. Ятарлӑ телефонпа пулӑшу центрне видеоҫыхӑнупа тухма пулать. Ку маншӑн ҫӗнӗлӗх те интернетпа усӑ курни меллӗрех тесе шутлатӑп. Интернетпа килтен тухмасӑрах, таҫта тухмасӑр усӑ кирлӗ информаци илме пулать. Мӗн заявлени тӑратма пулать, пӗтӗмпех усӑ курма пулать. Инфомат республикӑра пӗлтӗртен кӑна ӗҫлет. Ҫавӑнпа та ку хальлӗхе ҫӗнӗлӗх. Чӑваш Енре пурӑнакансем интернетри госуслуги сайтран 69 патшалӑх тата муниципал пулӑшӑвне илме пултараҫҫӗ. Ӑна валли порталта регистрациленмелле ҫеҫ. Электронлӑ майпа ентешсем 30 пине яхӑн пулӑшу илнӗ. Хальлӗхе документацие пӗтӗмпех электроннине куҫарса ҫитереймен. Виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш тапхӑр ҫеҫ пырать. Пурӗ пилӗк тапхӑрлӑ. Ведомствӑсем хушшинче электронлӑ майпа ӗҫлекен тытӑма аталантарас ӗҫ хӗрӳ пырать. Ӑна валли ятарлӑ специалистсене те хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавна май ҫак кунсенче Чӑваш Енри информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци министерствин ӗҫченӗсем Етӗрнере черетлӗ вӗрентӳ семинарне ирттерчӗҫ. Вӑл тытӑмра паянхи куна ултҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлет. Унпа пур влаҫ тытӑмӗ те ҫыхӑннӑ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Вунӑ ҫул ытла Раҫҫейре пӗтӗмӗшле диктант акци иртет. Кӑҫал Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар та унта хутшӑнчӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн тӗп корпусӗнче 300-400 ҫын килессе кӗтнӗ. Диктант ҫырма вара икӗ хут ытларах кӑмӑл тунӑ. Диктант ҫырма палӑртнинчен икӗ-виҫӗ хут ытларах ҫын килнӗ. Ҫавӑнпа та пушӑ аудиторисене уҫма, хушма бланксем хатӗрлеме кирлӗ пулчӗҫ. Зал шкулти класс пек кӗрлесе тӑчӗ. Пӗрисем шӳтлерӗҫ, теприсем юлашки хут хӑҫан диктант ҫырнине аса илме тӑрӑшрӗҫ. Диктант ҫырма килекенсен экзистенциализм, Муссолини сӑмахсем тата интернетри терминсем мӗнле ҫырӑннине аса илме тиврӗ. Акцие вӗренекенсемпе учительсем ҫеҫ мар, тӗрлӗ ҫӗртре вӑй хуракансем килнӗ. 45 ҫулхи Николай Кузьмин Элара наукӑпа производство комплексӗнче инженер пулса тӑрӑшать. Шкулта вӗреннӗренпе правилӑсене вуламан, хама тӗрӗслеме килтӗм тет вӑл. Кунта вӑл хӑйӗн 15 ҫулти хӗрпе Катьӑпа килнӗ. Катя 61-мӗш шкулта саккӑрмӗш класра ӑс пухать, вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пырать. Диктанта хатӗрлекенӗ Дина Рубина ҫыравҫӑ. Текст ҫав тери йывӑр, пиллӗк илме ҫӑмӑл мар. Хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслекенсем хушшинче усламҫӑсем, пуҫлӑхсем те пулчӗҫ. Текста тӗрӗс вулани те пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа ятарласа радио тата тележурналистсене чӗннӗ. Ку акцие пуҫарса яни ахальтен мар. Юлашки вӑхӑтра вырӑс чӗлхипе тӗрӗс усӑ курманни куҫкӗрет. Чылай чухне интернетпа е телефонпа ҫыру ӑсатнӑ чухне йӑнӑшсемпе ҫыратпӑр, чарӑну паллисене тимлӗх уйӑрмастпӑр. Акцие иртнӗ шӑматкун Раҫҫейри 177 хула хутшӑннӑ. Диктанта мӗнле ҫырнине апрелӗн вуннӑмӗшӗнче Total Dict сайтра е Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Галина Титарчук, Александр Петров. Муркаш районӗнчи Ильински лесничествинче ҫитӗнекен юмана ҫут ҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗ ят панӑ. Вӑл 480 ҫулта, вулин сарлакӑшӗ 182 сантиметр, тӑршшӗ 26 метр пулнӑ. Анчах аҫа ҫапнӑ хыҫҫӑн хуҫӑлнӑ. Халӗ 20 метра яхӑн. 1981 ҫулта ӑна республика шайӗнчи палӑксен йышне кӗртнӗ. Ҫутҫанталӑкӗн чӗрӗ палӑкӗсен шутӗнче ватӑ тата тӗрлӗ халап-юмахпа ҫыхӑннӑ йывӑҫсем. Организацисем те, уйрӑм ҫынсем те документсем тӑратма пултараҫҫӗ. Муркаш таврашӗнчи юманлӑха пӗрремӗш Петӗр патша вӑхӑтӗнчех сыхланӑ. Таврапӗлӳҫӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, хӑй вӑхӑтӗнче кунтан вырӑс флочӗ валли карапсем тума Питӗре юман ӑсатнӑ. Ҫынсем ватӑ йывӑҫ асамлӑ тесе шутлаҫҫӗ. Хӑйсен ӗмӗчӗсем ҫинчен ҫырнӑ хутсене унӑн вулли ӑшне хураҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем пурнӑҫланасса шанаҫҫӗ. Хӗл хыҫҫӑн Шупашкарта пӗрремӗш хут ҫӳп-ҫап пуҫтарма тухрӗҫ. Унта студентсем, тӗрлӗ учрежденире вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Урамсене тасатма хулара пурӑнакансемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Апрель уйӑхӗ пулин те урамра юр купи-купипе выртать. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, юр уйӑх вӗҫӗчченех выртма пултарать. Вӑл парксенче уҫӑлса ҫӳреме чӑрмантарать. Ирлекен шыв пӗр вырӑнта капланса тӑрать. Ҫул ҫине юхса анса машинӑсемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та халӗ тӗп тӗллев – юра часрах ирӗлме пулӑшасси. Ҫӗнтерӳ паркне те халех илем кӗртме шутланӑ. Аслӑ уяв умӗн мемориал комплексӗ сип-симӗс курӑкпа ҫӗрмелле. Паянхи кун эпир субботник ирттеретпӗр. Ирӗлмен юрсене хускатасшӑн майӗпен хӑвӑртрах ирӗлсе пӗтчӗр тесе. Ҫанталӑка, ҫут ҫанталӑка эпир те пулӑшасшӑн. Пирӗн компанипан питӗ пысӑк, ӗҫлеме питӗ интереслӗ, ҫынсем нумай. Пурте тӗрлӗ ҫӗртен пуҫтарӑннӑ эпир. Ӗҫле-ӗҫле чӑнах та ӑшӑ та пулса каять. Мемориал комплексӗ республикипе паллӑ вырӑн. Пӗр вырӑнтах Атӑл юханшывӗпе киленме те, ҫӳллӗ вырӑнтан хулана сӑнама та май пур. Ҫавӑнпа та халӑх кунта час-часах пулать. Уйрӑмах мӑшӑрланнӑ ҫамрӑксем, хула хӑнисемпе туристсем. Ӗҫӗ йывӑр мар эпир. Кунта пӗтӗм группӑпа тухнӑ ӗҫлемешкӗн. 9 май валли пӗр ветерансем валли, праздник валли территори тасатса парасшӑн. Хулана килекен хӑнасем валли тата пуҫтарса парасшӑн кунта тасатса. Лайӑх праздник ирттермешкӗн ветерансем валли. Кун пек ӗҫсем Ҫӗнтерӳ паркӗнче татах иртмелле. Юр кайсан аллейӑна ҫӳп-ҫапран тасатма палӑртнӑ. Субботниксем май уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗччен пымалла. Вунтӑхӑрскерпа аллейӑна ҫӳп-ҫап пӑрахнӑ вырӑнсене тасатӗҫ. Шупашкарпе 3500 йывӑҫпа 7500 тӗм лартма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Александр Петров. Александр Пӑрттана театрпа интересленекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӑл 70 ытла сӑнар калӑпланӑ артист. Унсӑр пуҫне Турӑ пӳрмен юрату, Ҫиҫӗм тивнӗ чунсем, Укҫа чул кастарать, Килех килчӗ тур ҫырни пьесӑсен авторӗ те. Ҫак самантра театрта Александр Пӑрттан ҫавра ҫулне халалланӑ уяв пырать. Паллӑ артистпа эпир ирхи спектакль умӗн тӗл пултӑмӑр. Ҫын мӗн чухлӗ сӑпайлӑрах, вӑл ҫавӑн чухлӗ пултаруллӑрах иккен, тӗлӗнеҫҫӗ Александр Степановран ӗҫтешӗсем. Красноармейски районӗнче ҫуралнӑ, Ярославльти театр училищинче вӗреннӗ Александр Пӑртта ӑсталӑхне вун-вун ҫул ӗнтӗ ҫамрӑксен театрӗнче туптать. Куракана, вулакана ҫӗнӗ сӑнарсемпе, пьесӑсемпе, сӑвӑсемпе тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Чӑваш халӑх артистки Лидия Красова унпа пӗрле 30 ҫул ытла сцена ҫинче вылять. Шупашкарти савни пьесӑри Йӑкӑнатран пуҫласа паянхи кунччен чылай вӑрттӑнлӑх пӗрлештерет вӗсене. Питӗ сӑпай, питӗ вот ял, ял ачиччӗ ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа ӑна хӑйне кура чи пысӑк сӑнар Шупашкарти савнинчи Йӑкӑната пачӗҫ. Эпир, эпир пӗрле пӗр партнерсем пулса та вылянӑ-ха ӗнтӗ. Эпӗ унта сахалтарах вылянӑ. Вӑл вӑхӑтра ача ҫуратма кайнӑ та питӗ ман Сашӑпа выляс килетчӗ Йӑкӑната. Ман партнерец Лукьянов пулса, а манӑн хамӑн вӑрттӑн шухӑш Йӑкӑнатпа та лайӑхрах выляс килетчӗ. Александр Пӑртта сӑвӑ, пьеса ҫырни никама та каламан. Ҫавӑнпах автор текстне питӗ хисеплет, ӑна упрама тӑрӑшать, ӗҫтешӗсенчен те ҫирӗп ыйтать. Енчен те япӑх ӗҫлесессӗн Сашӑпа ӗҫлеме йывӑр унпа. Тӗрӗс мар калатӑн, тӗрӗс мар, текстна вӗрен тесе вӑл вӑрҫма та пултарать. Хӑйӗн пултарулӑхне анлӑлатма тӑрӑшать вӑл. Хӑйпе ӗҫлекен ҫынсенче, ҫут тӗнчере те лайӑх енсене курасшӑн вӑл. Ҫавӑнпа унӑн пултарулӑхӗнче юрату теми пӗрремӗш вырӑнта. Юратнӑ мӑшӑрне халалласа сӑвӑ, кӗнеке ҫырнӑ вӑл. Вӑл пире кӗнекесем парнеленчӗ хӑй ҫырни ӗнтӗ. Ун чухне эп ӑна юратса вуласа тухнӑччӗ ун кӗнекисене. Уйрӑмах мӑшӑрӗ ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑ мана килӗшнӗччӗ. Хӗрарӑм пулнӑ май ӗнтӗ. Вӑл ҫырать. Ҫут уйӑх ванчӑкӗ эс ман, сасу шӑнкӑрав, сӑмах хушсан. Саркайӑк, юрлама мансах, итле пӗр сана анчах. Хӗвелӗн пин пайӑркинчен ҫуралнӑ пуль эсӗ тен. Эс ӗмӗрлӗх кун-ҫул утти, кил-ҫуртӑн ӑшшипе ҫутти тет вӑл. Хай юлашки вӑхӑтра ун пьесисем пирӗн чӑваш драма театрӗнче нумай пыраҫҫӗ. Пирӗн театрта ун виҫӗ спектакле репертуарта унччен вылянӑ качча кайиччен. Ҫавӑнпа та ку енӗпе те калас килет, ман, ман шутпа вӑл халь пуҫлать драматург пек ӗҫлесе ура ҫине тӑма пуҫлать. Вӑл драма жанрне, драматургин тытӑмне пӗлсе ҫыра пуҫларӗ нумай япаласене. Ҫавӑнпа та ман ӑна ӑнӑҫу сунас килет. Ҫур ӗмӗр урлӑ каҫнӑ артистшӑн пултарулӑх чикки ҫук. Унӑн умра ҫӗнӗ тӗллевсем, пуҫарусем. Пурӑнакан ҫыннӑн ӗмӗрех пур пуль плансем, ахай пысӑк калӑплӑ рольсем тӑвасси. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ драматургинче те кӑштах ӗҫлес кӑмӑл пур-ха малалла та. Вӑл чи калӑпӑр драматургинче ман хальлӗхе вӑл тахҫантанпах мана кӑсӑклантаракан ыйту вӑл мӗнле тема вӑл калӑпӑр тӗрме теми. Унта калӑпӑр ӑна калама пулать-ха ӗнтӗ, ҫӑмӑл пуль калама. Ҫав вӑхӑтрах ӑна хут ҫине ҫырса кӑтартма питӗ йывӑр вӑл. Калӑпӑр ун пекки кун пекки ан пултӑр тейӗпӗр. Унта пулса курман ҫын ҫырма калӑпӑр, мӗнле каламалла, мӗнле ҫырма пулать тесе калама пулать. Ну, тӑрӑшсассӑн, тен, вӑй ҫитерӗпӗр. Ҫав темӑпа тата ларса ӗҫлесе пӑхасси шухӑш пур ман. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Евгений Анисимов. Республика кӑларӑм хыҫҫӑн чӑваш чӗлхи кунне халалланӑ чӑвашлӑх тӗнчине килсемӗр ярӑм тухать. Унта тӑван халӑх туйӑмпе пурӑнакан ҫынсем чӑвашлӑха сарас тӗллевпе тунӑ курӑмлӑ ӗҫсем пирки каласа кӑтартӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.